Shalom, horo samanginang. Paju pangusai tadi programon, ima program ibadah minggu, tu tanggal 20 Agustus 2026. Di minggu pasapul 2 hon, dung Trinitatis. Turput ni jamitata di mingguan, di enak sian kitab Efesus, bidu opat, mamuka sian ayat pitu, tolas tuai saplonom. Di bagian topik ni minggu, togu marsitiopan tu hati goran, berpegang teguh pada kebenaran. Turput ni jamita, dohot file word, boy mata download di kolom deskripsi, sonon ma penjelasan di khotbah. Amang inang tantangan terbesar ni halak Kristen di napasatun berita nauli, masa mai di abad na perjolo, tahun 100 Masehi, dukon godang apostol ni Kristusi na marujung ni ngolu. Marwan maka parjamita gap-gap, manang si pangalilu, na mamaritahun ajaran na marasing, siya na di pasahat aka apostoli, si siya ni Jesusi. Karena para rasul sudah banyak yang meninggal, maka semakin sulit untuk menghadirkan mereka dan memberi kesaksian apakah ajaran yang mereka dengar ini sesuai dengan ajaran Kristus atau tidak. Di antara ragamnya keajaran palsuan, adong mana digorana ajaran docetisme. Ajaran docetismeon didok nasida sasitong na dang jolma anggo Jesusi. Yesus adalah roh yang terlihat seperti manusia atau menyamar sebagai manusia. Ay debata do Jesusi, jalaton didok anggo debata. Allah itu roh, jadi dang arong daging na ninna. On ma na dialog si Johannes sisian ni Jesusi. Makana molo tajah surat Johannes, sada Johannes, dua Johannes, gudang do aka pangajarion na mangondolhon tumpe debatado Jesusi, alay na tutu si tutudo jolma anggo Jesusi. Sada Johannes sada di songonon. Na adong sian mulana na hubegi hami, na diida ni mata nami, na hupanok noti hami, jalan na jinama ni tangan nami, taringo tu hata hangulo ni. Nang dohonan si Johannes di son, dang begu anggo Jesusi. Ainung nga huida hami bana, jala hujama hami do ibana. Jala si Paulus pe doho do mangalo ajaranon. Di do ibana di Filipi 2 ayat pitu, di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatoban, gabi sumatu jolma do ibana, jala rumang di jolma do dapot di ibana. Yesus benar-benar 100% manusia, bukan roh yang menyamar sebagai manusia. Dan hulan docetisme, gudang di pekajaran si pangalilu na asing, na dialog ke papa-papa gereja mula-mula. Tarsongon deisme, dan harong na ginoran na mujizat, termasuk heon sin hamatian do hanana itu surgo, itu tidak ada sama sekali. Namangihut adong musim historian. Jesusi jolma biasa do ibana na dijadihut debata gabe Tuhan. Bukan Allah yang menjadi manusia, tapi manusia yang menjadi Allah inna. Baru adong musim ajaran Arianisme, manang melalui di zaman sonari di lok ajaran saksi Jehova. Jesusi sasitongna malaikat Gabriel na menyamar gabe jolma inna laki. Baru orang musim aka ajaran asing. Jala ido na tong di pasahat si Paulus tuhurian na di Efesus na di surat tahun. Di dok dia saplobat. Asa unang behita dagdanak akan na pinalindak-lindak jalan na pinabuan-buan ni pangobus ni ragam ni poda binahin ni pangaliluhon ni jolma dohot akan na pautohotohon ninna. Taberang maturongan itu putar sa namang inang nga perjolo ya pitutua ewalu di basa-basahon Kristus do asi-asina tu ganong jolma. Hobar tu Kristus do sude asi-asi naong tajaloi. Jaladang tu sasada halak di pasahat ibana asi-asinai tu salu jolma do. Alai asi-asi na sian Kristusi tudos doi songon sidik jari atau fingerprint dan arong nasarupa tuna asing. Jala hobar tu Kristusi do persagina. Molodi do na tua marbako do sasahalak. Setiap orang memiliki keunikan masing-masing yang kita sebut sebagai karunia. Jadi molo pe arong talenta di hita dada nagabe tadi manang marasik kita sian na deba. Ajol man asing pe arong do halo bian na so arong di hita. Malo sasahalak marede, alay dang holan ibana na malo marede. Ay gorang halak na boy marede. Alay datung gabi dohonon na parede do sudi jolmong. Soksongon do tu raja parhata. Budang halak na boy gabi raja hata. Alay dang las gabi sudi jolmon malo mando hata. Baya ko mamulo sudi jolma sayang mando hata. Gabi sina manangihon. Napadua hon ayat siya to 10 Kristus do na marhuaso di nguluta. Diro disi nakok pe ibana nang tua do ibana jumolo tu inganan na ditorun di tanoi. Lapatan na sure na sana arong dihasianganon na dibono tongaon na dibono toru soksongni na dibono kijang sude nai digonggoman ni hiwaso ni Kristus doi. Dang adong nang dosada na masa dihasianganon na so sapar binoto ni Kristusi. Dang adong na hulip sin pamerangan na. Segala sesuatu yang ada di alam semesta ini tunduk di bawah kuasanya dan tidak ada satupun hal yang dapat terjadi bila ia tidak mengizinkan yang terjadi. Ayat 11 tu 12 Kristus do uluan di huria. Adong 5 tohonan di huria na dipasah di supuk tahun. 5 apostel, panurirang, evangelis, parmahan dot pangajari. Buah sama perlu dipabakit debata aka pertohonanon. Alusna di ayat 12 manginang. Laho pature-turehon akan abadiai doho pauliulihot dari ni Kristusi.
Jadi tohonani nda ada tarsongan huaso manang wewe nangi ale ulon pakko basiat doi. Ido makana di goari perhobas. Tudo songan buru di sada ulan adat. Dang suhu nasida manang napuna ulaun. Siru jalo jalo nasida. Gereja bukanlah milik pendeta, bukan pula milik majelis atau kelompok-kelompok tertentu. Gereja adalah milik Kristus. Makanya, ukuran sebuah gereja dianggap benar adalah apabila pelayanan dan pemberitaan firman di dalam gereja membawa kita lebih dekat kepada Kristus, sang kepala gereja. Jalan marasing-asing do huasona di pasat Kristus tuaka pertohonanon. Alam marasing do musia ulang nasida. Arong na mangajari, arong na pararatu barita, arong na makobasi, arong na mamudai, arong na musia na patugutuguhon, jala arong musia na mangapuli. Alai sada do tujuan na agar seluruh jemaat yang adalah tubuh Kristus dapat bertumbuh bersama-sama di dalam iman. Ayat 10 rak matoras diha perseon. Di ayat 10 matoras diha sadaun diha perseon nang di parbinotoan di anak ni debata. Lapatan na nunga dengkat jala sikop be pangatusyata taringo tuha persiatai. Dan murah-murah behita di hari luhut jolma. Sian hata matoras, muncul ma istilah natoras, nautoras atau orang tua. Para singana tidak danak, mula danak murah-murah do be persia tu jolma. Mula adong namando odo na toho, odo do mami terpersia ibana. Ale mula akan natoras mungkin syukurun na do muse. Sia dia dalana, aha dasarna. On magobaran ni Paulus taringo tungolo ni haporsion ni hala Kristen. Orang Kristen yang tidak bertumbuh secara rohani akan mudah diombang-ambingkan oleh orang lain. Sadarion porsia tu sada pengajarion. So kok dunga asin memse na dia porsiai. Tarlu mo bidi kemajuan informasi sonarion. Gudang halak nama luba-luba pasaton hatan di bata. Meradu berdebat di TikTok soal iman Kristen. Ketika kita memiliki banyak sekali informasi, tapi tidak dibarengi oleh kemampuan untuk membedakan mana yang baik dan mana ajaran yang salah, lebih murah-murah mahita lilu. On ma persorioni huria nasonarion. Paturetorehon jala pauliulion huria, asa unang murah-murah dililuhon poda manang barita na sositong. Ayat 15 hasitongan di bagasan holong. Arong dua hata dison ima sitong dot holong. Kebenaran dan kasih. Dan boy tafsiran na duon. Kasih yang sejati adalah kasih yang sejalan dengan kebenaran. Dan Anda tidak mungkin bisa menyatakan kebenaran jika tidak memiliki kasih. Mulut pasaha do hasitongan naso marhiti-hiti holong, ujungna gabe pemaksaan ma. Gabe muncul ma sikap tirani manang na otoriter. Contohnya, salah do na hidup mi, dan arong diajar di Bibel songoni. Kamu sesat, si pangalilu doho inna. Anggap matohoro dan adong tersurat di Bibel na didok nai. Ala tuah masai doho no songoni. Asa buha mata dok songoni. Kamu sesat, kamu bidat. Matujot tadi si. Asa bertobat do nasira, manang nang patuduho tuhalak do, au do nasitong, hamu salah. Hati-hati manginam. Menyampaikan kebenaran tanpa dibarengi kasih bisa menimbulkan kesombongan rohani. Dia bila sarupa hita tuhalak parise, napa badi-badi hodirina. Yesus tuh hati gorani. Ale tu pesongoni dang dipatori bana akahala perdosa. Dia menegur dosa, tapi dia juga mencari dan menyelamatkan orang-orang berdosa. Tidak Yesus tu buru-buru na tergobangi di Yohanes 8 ayat 10 sada, laho maho unang beho mardosa tujulanon. Di pasal Yesus tu hasi tongat disi, unang be mardosa tujulanon. Jala arong do nang holong di pasal disi. Dang dihumi buru-burui, ale di luas tu ibadah mula. Tuhan memberikan kesempatan kedua. Begitu juga sebaliknya, kasih tanpa kebenaran juga akan menghasilkan relativitas moral yang kacau. Kebenaran bisa disesuaikan. Gabe di pasal ajaran napala soroha, enak didengar tapi tidak menyelamatkan. Arong peta boto nasala na di ulah na kadongan, tumakon di pasik nama. Daripada berbeda, ujung-ujungnya gereja kehilangan keberanian menyatakan kebenaran. Jadi kebenaran tanpa kasih itu sama dengan sikap keras yang merusak. Kasih tanpa kebenaran itu sama dengan sikap yang lembek tapi merusak. Tapi kebenaran yang disampaikan dalam kasih itu adalah sikap yang membangun. Nasi pasaton ni jamita manginang arong dua na perjolo unang be murah-murah hita di hari jolma. Tak kasihamu masaluhuna na dinggani matiu pamunin na di sada Tesalonika 5:21. Ujilah segala ajaran, sebab tidak semua yang menggunakan nama Tuhan memang berasal dari Tuhan. Alkitab harus menjadi standar tertinggi dalam menilai suatu pengajaran. Zaman akan terus berubah, pemikiran manusia juga akan berubah, tapi firman Tuhan tidak akan pernah berubah. Napaduahon persauran na denggan ima persauran na manugu-nugu mangajari pature-turehon akadongan sa porseon. Si pasingoto do kana sala ale datung gabi na pailelaw kita sampai kala kebenaran di dalam kasih asara matora sehita mangihuton hagogo ni ripas di Kristusi. Amin. Imajuna bui basatami mudah-mudahan mohon bui manabay persipan muna di dalam mga radio jamita tu permingguan di hari mingguan. Mulate Tuhan Yesus memberkati. Shalom.